In questo video di Minecraft onghi secondo che passerà una ragazza diversa si innamorerà di me Ma riuscirò a tenerla a bada tutte quante? La questione in teoria dovrebbe far avvenire un effetto strano A me medesimo per divertirmi un po' Qual è secondo te la ragazza preferita tra mia, Violet e Zoe? Scrivilo qua sotto nei commenti, mi raccomando che ti lascerò il cuore se lo farai Vediamo cosa accadrà mai Wow Assurdo Che cosa sta accadendo? Non ho capito bene Aspetta Mi ha dato delle cose qua nell'armatura Non capisco onestamente cosa sta accadendo E' molto strano effettivamente Ah perfetto Ah è finito è finito l'importante è questo Scrizzer Ciao Violet che c'è? Ciao Scrizzer Sono venuta a chiederti una Oh che sia stato questo suono? Scrizzer Scrizzer cosa di essere particolarmente affascinante oggi Cosa? Oh mio dio Cosa vuol dire? Aspettate un attimo Forse mi ha fatto Innamorare Violet di me Ero venuta a dirti Se volevi venire a vedere le mie abette In casa e se volevi venire a cucinare Un po' con me Io per forza Sì sì Ok va bene Io in realtà dovevo continuare a finire Le pozioni Violet Lo vuoi fare dopo Possiamo anche farle insieme Ti posso dare un po' di polvere di unicorno No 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 Cosa sta accadendo Violet senti A me piacerebbe tantissimo Oddio le è aperte Che c'è che stai facendo Stavo pensando di prepararti dei dolcetti Molto buoni Cosa mi pensi Va bene non avvicinarti E' troppo avvicinato Va bene va bene Ok Sfrizzer senti Ma tu ce l'hai La fidanzatina Perché mi stai facendo queste domande ragazzi No no Violet non ce l'ho Ah no Ok aspetta Che stai scrivendo lì sopra Scusa Niente adesso te lo faccio vedere Cosa Va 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 Ok Oddio Oddio Che cosa vuole ragazzi Ok Vuole essere il mio fidanzatino Si o no Ma cos'è N elementari Risponderò Ecco Così la confondo Dovrebbe rompersi Cosa significa questa cosa Non capisco Che sono Al momento non mi interessa Ne si e ne no Ma come Si Ma come Sfrizzer non mi puoi abbandonare Sfrizzer Buongiorno Buongiorno Sfrizzer No Violet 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 Per favore lasciami stare No Violet Oddio Non ho ancora innamorata Sei così carino Devi chiuso dentro una piccola gambietta Come una fetta No Violet Lasciami stare Così potremmo stare insieme per sempre E poi ci sposeremo Avremo dei piccoli Sfrizzerini E andremo a vivere in Canada E poi ci sposeremo in Svizzera Così i nostri figli avranno la doppia cittadinanza No Violet Per favore lasciami stare Sì Oh mio Dio Devo scappare per da questa pazza In qualche modo Non pensavo che la voce Oh C'è Zoe Zoe Sei qua sotto Sei arrivata giusta in tempo Vieni a vedere Ma che sta succedendo Ragazzi Zoe Zoe salami per favore Non ce la faccio più Violet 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 Ma l'ho messo dentro una gambietta Eh Cosa Ma Cosa Sto facendo Oh no Oh no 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 La maledizione è passata a due Nella sua tana No No Liberami Violet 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 Sì Ho un piccolo Speciale per rompere questo vetro Tac Tac Ok Bene Che profumo No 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 Nessun profumo Zoe Nessun profumo Che carini sono Mamma mia Non ce la faccio più No Zoe Vattene via Non c'è bisogno che mi stai seguendo Dai Sfri No dai cosa No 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 Dai Dammi un bacino Sfri Dai Dove chiedergli come taglimi questa maledizione Oddio No Il mio culo, lascia stare il mio culo Che fecculetto No Che fecculetto Luco, luco, luco Luco Che va sopra, luco, oh mio dio Non hai idea, è successo un casino Zoe praticamente è fuori casa Mi vuole, mi vuole distruggere, fai qualcosa Ma che cavolo hai fatto, scusa Ma che ci fa mia qua Vabbè, comunque che vuole Zoe Insomma, Zoe praticamente è fuori casa E non so per quale motivo, ok La mia pozione che ho creato, ok In realtà, lascia stare Ha creato un effetto strano E adesso tutte le ragazze si passano l'amore a vicenda Prima avevamo fatto innamorare Violet E ora avevamo fatto innamorare Zoe Beh, ma è semplicissimo da fare Dai sì, posso darti anche una mano Oh, davvero? Perfetto Ci penso io, ci penso io Cosa? Mia, sei sicura? Sì, sì, sì Io me ne intendo di fare Passare l'amore alle ragazze Ti amo, sai Ah, ok Va bene Ti provo, va bene? Sì, sì, sì Oddio È totalmente impazzita Mia, levati C'è sbriszer Sbriszer Dai, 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 dai No, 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 via No, non può funzionare tra di voi È impossibile In realtà Zitto Tu devi collaborare con me Ok Ma io Ok Ah lui non ti può amare Va bene Oh no Di nuovo Di nuovo Cosa Cosa è quella roba Ma Si è sempre stato così carino No Croco Croco Di male in peggio ci sono stato Adesso è mia quella che mi è sempre innamorata di me No Mi scappa C'è una motosega La doggio L'ho doggiata L'ho doggiata Ok Mi nascondo Che parte è qua Ok bene Oh no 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 Mi fai scappare Sento la motosega Perché ha una motosega Ok Ok Sto andando lontana Ok non la sento più Bene Ok devo scappare da questa parte Ok non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Ok Oh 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 mio dio È stato un delirio Ok bene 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 Devo trovare Dai Croco voleva darmi una mano Però cacchio l'ho perso Non so più dove sia Dio santo Magari Elux sa fare qualcosa Andiamo io a chiedere Elux Elux Ehi ciao sbrega Hai un problema ok Allora Dimmi dimmi Praticamente io ogni volta che ho uno strano effetto ok E tutte le ragazze che sono innamorate di me si scorniono l'amore e iniziano a seguirmi E vogliono distruggere il mondo pur di stare con me Ah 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 Hai pensato da dove ti è uscita Davvero non ci credi È per un nuovo scherzo No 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 È una pozione strana quello che ho fatto Mi devi dare una ma Che cosa Ma c'è vai Una cosa un po' esagerata Sbrega No No Ciao No No Cosa no No Cosa No Sbrega Oh Ti ho trovato Oh no Oh no Oh mio dio Sbrega Ma io ho detto ma che fai Mella Calmati Calmati Non mi devi ricordarmi Non mi devi ricordarmi Non mi devi ricordarmi Non mi devi ricordarmi Oh no Oddio Vai per qui Vai risperto Ma sei scema Non mi ha fatto il fatto di più Mella Prendi stris Prendi stris Prendi stris Prendi stris Oddio Oddio Sbili No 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 Devo scapparmela da qualche parte Vado a dare a casa di Pris Posso nascondermi in una casa Da qualche parte La casa di Violet è gigante Posso nascondermi dentro casa sua E potrei scapparmela Non potresti scendermi per sempre Oh si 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 E invece si Ok Ora me ne vado ancora più in alto Ok Posso nascondermi qua Ok Pris Bene Mi sto qua nell'angolo Devo aspettare solamente che se ne vada via Dove sei Oddio Oddio Perché questa pozione non riesco a togliermela di mezzo Devo trovare un modo per togliermi la pozione Oh Gesù Ok Sbili Dai Ok Qui dentro Ok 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 Bene Oddio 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 Perfetto Perfetto Ottimo Ok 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 ci siamo Ok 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 Nessuno sa che sono qua dentro Ah che bello mamma mia Che non rompono le scatole da un sacco Mi sa che l'effetto è finito e nessuno Eh Cos'era Oh no c'è il campanello Chi è fuori Oh mio dio sono loro Oddio Non posso aprirle Oh no Ma però vedo che non sembrano essere innamorate Sembrano più incavolate Oddio Ok vediamo cosa vogliono Che c'è Oh sbri finalmente è perso Scusate Cosa accade Senti ascolta Questa situazione non piace a nessuna delle tre Perché non è possibile che ti stiamo vicino E prende facciamo impazziamo Capito Quindi dobbiamo trovare un modo Ci sta Crucco Che sta lavorando a un antidoto Perché ovviamente tu fai le stupidaggini Ecco E quindi dovremmo cercare Secondo me sarebbe giusto Cercare di Mantenere indietro la ragazza che si innamorerà di te Ok A turno E com'è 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 Dobbiamo capire che Oh no Tu sei bello Quanto sei bello Mi ricordo Che cosa è che è Oh no Sfrida Sfrida Va bene Quindi ogni volta Ma lo sapete che vi scambierete Ogni volta E pazienza Non c'è molto da fare Onestamente L'unica soluzione Aspettando che ci sia Crucco E tu Ti accolli di tenersi qua Finché non staremo meglio Oh no Sfrida Dobbiamo stare insieme per te Sfrida Sfrida Insieme per te Sfrida Ok Esatto Ok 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 Oh mio Dio Non potete venermi lontano dal mio love Ma io così non riuscirò mai ad andare a dormire Sfrida Mi dispiace Dobbiamo portare pazienza Sarà una lunga notte C'è bello Renta tranquilla Oh mio Dio Sfacciamo dei piccoli sbrimerini No Non ce l'ho voglia Onestamente Oh mio Dio Dovido Se riuscissi a trovare un modo Per creare questa pozione Anche da me Però non so minimamente come fare Qua non si capisce niente Ok Vieni mangiare la torta Scusate Come avete fatto a ritornare allora tutte e tre normali Se non ve la stavate scambiando Forse perché Tipo bastava che non c'ero io in mezzo Beh può essere Ma allora basta che venite andate da casa mia Ho capito Ma sei tu che ci hai messo in questa situazione Quindi tu ora non dormirai Cosa Esatto Non la voglio Dovevi finirla però Oddio Sentite me ne vado Me ne vado in camera mia Ok No portami con te Aspetta vai Me ne vado in camera mia Ok bene Andate Ok Ok Le porte sono chiuse Ok Perfetto Dove arriva questo suono Dov'è? Che l'ho fatto? Oddio No Ragazzi È qua È qua È qua È qua È qua Che succede? Non puoi stavare me sempre Qua Qua Mettiti dentro una fence Mettiti dentro una fence Dai Perfetto Adesso qua Le ragazze sono Vieni qua Vieni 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 Allora è un po' strano effettivamente Però le ho bloccate dentro una camera Ecco qua Ciao Gruco Ciao Gruco Ah ecco l'altra Eh Vabbè sì Tieni questo coso E lo bevi L'ho fatto il più freddo possibile Spero che ci siano errori Spero Ok Oh Oh Gruco Che cosa hai fatto? Le vanno innamorare Ciao Oh no Oh no Oddio L'effetto non finisce Oddio Luca È qua No No Oh mannaggia Ma sono troppe Oddio Oddio Devo Devo andarmene Oh Posso andarmene a scondere nella casa viola La casa viola Nessuno la conosce la casa viola Dovrebbe essere disabitata Ok andiamo verso la casa viola allora Ok non dovrebbero darmi troppi problemi Oh no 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 Mi starò seguendo Eh Eh Ok Entriamo dentro Dalle finestre Dalle finestre È l'unico Ok Eh Andiamo da qua Sì da qua Eccoci Ok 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 Che bella grande questa casa Ok potrebbe essere pure una Un nascondiglio In teoria Eh No Eh No No Oh no di male impeccio Eh Eh Oh qua Oh qua potrebbe esserci qualcosa Magari un modo per salire sopra il tetto Questo Ecco Bride Bride Sappiamo che c'è dentro questa casa Ok perfetto Stiamo venendo a prenderti No non ci so Oddio perché ho parlato Eh Oh oh Ok Bride dove sei Oh no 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 Che quando sono sopra il tetto non dovrebbero darmi problemi Devo scapparmene via Eh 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 Uh No Fuoco e fiamme State ferme no Fuoco e fiamme Oh no Oh no Le fiamme raggiungeranno il fuoco Io brucerò Oh no Sei nostro per sempre Sì Già Sei nostro No per favore Non ci devi stare No Non ti lascerò mai stare No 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 Devo stare vicini Vicini Aspetta ma se muoio Potrei provare a morire No Sbri Sì No Sbri Senza con noi Non puoi farla Sì Sei un patrimonio culturale Non è vero Mori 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 Sì Adesso No Cosa Dove mi trovo Dove Cosa Pensiamo di scappare Abbiamo pensato proprio a tutto No Mi raccomando ragazzi Vi ha altri nostri video Andate a guardare questi altri video Non ci vediamo In un prossimo video Ciao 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 Ciao